you no know wetin you do wrong. When I dey comot, I tell you say make you dress sexy and ready for me, no be so? And you dey tell me say if you no know wetin e mean when person say make you dey sexy, wait for your husband. I know now. Na make me tie wrapper like this now, so e no go hard you. E no go hard me. Who tell you say e go hard me before? Your body don be Olumo rock. Abi? You no know say for woman to dress sexy, wait for her husband, be say e go expose some part of her body. So that when the husband see am, e go craze. God forbid. My husband no go craze. Scatter well. No be that type of craze I dey talk. Make I tell you, make I warn you, be careful with me. Just comot wrapper, lie down, because I no get time to waste. Make I just pour water for body. You hear am? Nonsense.